Non puthot nangliphan ithe alam nangkarjuponji alamthe ke laphanlo je Diphu Lumbajong Rongnihang along keche aso atum nangkebat aphai pu labangso aputhak KSA atum pen kachesong ponpe dolo. Tangte labangso aputhak nanglihin pen kopisi Karbi Anglong arat atum aphan kethanji lapen CEM, EM, MP, MLA atum aphan nanglihin pen kopilo kipudunji lapen alanglitum aphan kipuji, nangli labangso aputhak thantha. Non keche kebi aso si Karbi Anglong ke Diphu sitame aphai nangbatbom pu asonsi theklong. Labangso aputhak nanglihin pen Karbi Anglong arat aphan pilo kethanji lapen political leader atum aphan kopilo nanglihin pen kipuji? Ko. Ite beka. He liso Karbi ahamphang. Ai Diphu Lumbajong Rongnihang. Kehang ma kehang, ai keche kebe aphansi kehang. La Diphu Lumbajong pu or Karbi Anglong ahempi akethenei, kethek kere ai ngada seng toklo. Ta latum theklongledet mante la ho. Lapen komat komat ne chinidunde ta hala. La keche kebi aso atum kehangvek atum, ration card kepivek atum, ID kepivek atum, latum ke hi-ilo. Hi kali pu tha ante, solangdo Karbi arat atum atum pilo kamatha. Idim iklong aphan, mo iso isu atum aphan kopilo alangtum kamatha ke ante. Hala itum akorte, chesong apinpo, Lisong Rongphar pulo. Mo aphi ove kimi atum aphan avi kangsip tekanglo. La anchoi kalilo latum ke. Mo iso isu atum aphan me keplong kanglo latum ke. Me keplong atumlo. Non bas me plong pi-etlo. Moidam nangpipi-etlo. Aphu ave dar kom latum. Khei, Lisong Rongphar la, lapen asong asong ta dolo, la PGR VGR alongle chesong nangji, keche kebi aso pavang long nangne, padolong nangne, dim klong pek nangne pu hangjo po alangtum abang kevanbom. Komarli Karbi Anglong, Karbi arat atum. Non puta ilitum ke kelang meme, kelang dokde, kabujije si parpong dungdang. Mai, Diphu a Lumbajong ta. Netum rong aso atum along ke atok ano along ke pokali padu thuai he he. Padu longle he atum ke. La Diphu kedoplang atum, ba kethek kere atum, CEM, EM, MP, MLA hadak kedopetlo. Contractor bhari bhari atum, kaporhi nene atum hadak kedopetlo. Tangte la, mo pen Lisong Rongphar atum kethanbom adim kelong ke, non akimi chiklo jonni jonthom kedo atum ta ration card long. Non chiklo jonni jonthom kedo atum ta lun atangka ta enlong. Latum ta voter ID do. Pulote koson ajalo lake ante. Karbi atum ke lahelo. Upai ave kali Karbi atum ke, dak ke itum chongdat thai. Ha, Kerala, Chennai. Konat nat si latum ke, kam chongdat dam rong bonta porhi kedo atum ke ante. Lahelo itum okora Karbi okora Mikir pu bai kehang longpo. Akethe akere atum ama katbom. Ha bang abang si klem damthu. Dak rong dopet ra, dak Karbi Anglong amethang alongri amethang ahongplang chidora. Kachesong thurpak. Inut ethe, inut ekok ra thurpak pute, keche kebi aso aphan ta kopisi keplung un-edetpo, kindar un-edetpo, tharle un-edetpo. Ave la Diphu Rongjangphong kedo atum ta. Netum atok ano pen nangkelangdun atum si Diphu kedo atum aphansi itum ke, ning nangke-oi thulo, mai. Kopi a Diphu kedodun atumlo ma? He, kopi a council kehon atumlo ma? Jo, nelitum ke rongso atum ke nonke hedi. Thambak abe si nangkang dun aralo, ning nangjangje dun aralo. Opa, o, oi la keche kebi aso atum aphan ration card kepi abangphu bangphi. La keche kebi aso atum aphan dim klong kepek atum. Keche kebi aso atum aphan plung nangne pu kaningje atum. Adet ta hi, si i cho-et non, arok cho-et non. Pusi neli kehir ronglo bang ronglo. Ahok lo pen Lisong Rongphar puson thak. Laso kesung. Labangso alam aputhak. Ne kachingsai, kachibisar ke Karbi ahian aphan ta chidiya-et, konatsi kadiya un alang. Mo iso isu atum aphan be plong pikang-et lo bun te lake ante. Ha? Avi jongsi tua kali, me nangplong pikang lo, mo dam nangpikang lap lo latum. Latum ha alangtum chiplung thekji pu he. Avi pu he. Langdam tha. Phere meme non ke. Dunghet aron lo, tebokhet aron lo lake. PGR VGR alongle along tu sar Tuliram Ronghang ke plung ai he. Phere meme kali pu he lake. Matha dam tha. Council kangni phrong Team Karbi Anglong atum an le. Latum plung ai he pote itum rong aso atum ke konat lo kedopo, konat lo ekatpo ho. Karbi Anglong la Karbi ahem arit, Karbi arong aru ke eviction hai. Sita hala keche kebe atum aphan abang ke edon don di ber aphan ta eviction hai he. Eviction ni kali, akimi si pavang thubom. Lahenlo ili Karbi atum ke. Lahai alam ke batlo, kedamtanglo, non kevangji abang ke atok ano kedo thoi inglong kedo a-Karbi arat atum. Ning isipet dora. La keche kebe aso atum aphan ilitum dim tarklong kipi atum abangphu aphan ta ingsai nangkokpo. Nangtum Karbi atum hiyan chipu tha. Nangtum Karbi hiyan pen chingki det tha. Pu abang nangpu rong lo ke ante. Non ilitum chingki nangkokpo. Ilitum kachingki ke mo pen itum akorte Listong Rongphar pu ason thaksi. Kaheno aphuthak ke chidiya un-edetpo. An arni nanglerok un-elo non apor abang ke. Athe lake edim eklong Karbi Anglong. Dak le dote te ilitum nalo kedopo. Ha? Nalo ilitum kekatpo. Labangso alam aphuthak ke chokchepik akam lo, chokchepik akam lo. Lasi kepechokji aphan, chokche atum an tame ning chirui ra, nanglitum kechepek atum, akaprek kaprek a-Karbi atum than chevan thunoi lake le Karbi de Karbi. Sita la Bihari Bengali atum aphan abang ke nanglitum dim tarklong kepi ret ke. E-ok abi kachijok do, ephu angsong chiri kache-e lo. Lahai chiri nangkhai te ok si nangchodet pe ok basi atum chepethepo. La kachinidak nangji don atum. Badu akorte badu angjir seta labangso aphuthak along ke klemdet rinoi lapen klem rinoi. Klem hote siksak dakpo pu kachini nangpo dei. Lasi pini neli la-an pading dam-o-e, neli ning duk parpik alam si neli pini rat tangno chipik langlo. Labangso aphuthak along kelang arat atum atum ing sirik chap ingot.